Bonzour tou mon bann frer ek ser Seselwa. Ozordi, mon le fer referans lo sa zafer patriyotik ki Prezidan ti dir pour met paviyon tou dimoun lo zot lakaz. Dan press conference, ler bann zournalis ti demann li, i ti dir non, sa pa diktater, sa se patriyotik. Fantastik. Fantastik ek sa larepons ki ti donnen. Mon napa problenm ek patriyotik, mwan. Selman ler nou dir patriyotik, patriyotik i merit dan son lansanm, as a whole. Patriyotik pa zis akoz paviyon. Savedir ler nou dir patriotism, nou konnen ki savedir patriotism. I'm proud to be a Seselwa dan tou sirkonstans. Mon bann frer, mon bann ser. Dernyen fwa, lo size Seychelles dan Lasanble Nasyonal, ler ti pe eksplike, ti pe donn bann onorab sans pour koze, ti annan onorab lo kote LDS ki ti fer zot prezantasyon, zot ti dir zot, zot pa pe pran pitye pour Air Seychelles. Eski avyon Air Seychelles, nou pa devret war li konman en keksoz patriyotik pour nou? Ler nou avyon pe koupe, pe apoz lo erport enternasyonal, pe pran etranze, pe anmenn Sesel, nou bann zoli klou, garson, fiy, letan met sa liniform, on behalf of Seselwa, nou ava dir nou, nou pa pe pran pitye pour okenn sa bann zafer. Eski la nou patriyotik? Mazinen, manm Lasanble ki'n dir sa. Prezidan in dir, ler nou met paviyon lo nou lakaz, se patriyotik. Me letan nou koz lo about nou airline, nou pa patriyotik menm sa? Savedir eski la i annan de pwa de mezir? Prezidan i dir sa, selman zot, bann dimoun pa krwar dan patriotism. Me ki pe arive Sesel? Mon bann frer, mon bann ser, ler nou pe koz sa zafer la, kot Lasanble la, i paret Lasanble zot in pran zot en lafoli grander. Lontan Lasanble, mon rapel letan Speaker Pillay ti la, Speaker Preval ti la, zot ti dir nou pou fer mannyer pour upgrade nou standar travay, pour fer li vin en lenstitisyon kot dimoun i look upon, i annan respe. Me tou dernyerman, letan sa setyenm Lasanble, mon pe koz pour tou onorab dan sa Lasanble, pour Speaker, mon pa pe koz pour en kote mwan, mon pe koz pour zot tou. Dan sa Lasanble, letan nou antre tou dernyen la, setyenm Lasanble la, annou revir en pe a bann rankont ki zot in fer. Ki mannyer nou'n war langaz? Ki mannyer nou'n war bann size ki zot in adrese? Pour ki rezon zot laba? Bann kestyon ki nou merit demann nou lekor. Bann dimoun dan Lasanble i sipoze la pe travay pour zot bann constituencies, pe anmenn bann bon kontribisyon pour fer keksoz bouz delavan. Bann dimoun pa'n vin la pour ensilte, pour maltret kanmarad, pour rod lepase, pour montre ledwa. Akoz, ankor en fwa, mon a repet sa mo, a fraz. Prezidan in dir, frer, fay lepase. Eski vre zot pe swiv Prezidan ki nou dirizan? Me sak fwa zot koze, zot bezwen koz lo lepase, apre pour fer kankan parmi zot. Pandan ki zot pe fer tou sa kankan, avek sa COVID, sa lavi difisil, tou Seselwa pe plennyen, pe soufer. Zot, ler zot laba, ler zot sorti, sa ki annan zot gro transpor, zot ale, zot depanse, zot manze, zot bwar, zot diverti, zot kontan. Me ler zot laba dan Lasanble, zot pe manz kanmarad, zot fer krwar zot koz lo non Seselwa, me nou pa war zot pe fer nanryen pour kontribye pour amelyor lavi sa Seselwa avek sa sitiasyon dizour la. Mon bann frer, mon bann ser, sa setyenm Lasanble, i paret mwan, in vin en fron batay, kot dimoun pe rod political mileage, dan plas kontribye dan sa moman difisil pour amelyor nou lavi Seselwa. Alors, mwan, mon ti a ankouraz sa bann dimoun pour ekout sa ki mon pe dir. Mon konnen zot pa pou kontan sa ki mon pe dir. Akoz Jerry pou koz fran, pou dir keksoz ki realite. Akoz mwan, mon bann partisipasyon ki mon pe fer dan sa pei, napa nanryen pour fer ni ek mwan, ni ek mon fanmir. I annan keksoz pour fer ek Sesel antye, avek tou Seselwa. Akoz mwan, mon en zonm patriyotik pour mon pei. Mon pou kontinyen, ziska zour mon a kit sa later, mon Granmet i ava apel mwan anler, e la i a mon dernyen zour. Mersi bokou pour ekout mwan, mon bann frer, mon bann ser. A byento, nou ava zwenn.